Tuni pen khangno i bihuai hun ahih mah bangin ah Piancil a lian 39 tungtawnin ah Piancil 39 bup hi in ah a tangthu. Khangno i hih mah bangin ah ze-etna i tuah hun mahmah, i tuah nawh mahmah hun sung ahih manin ah khangno le ze-etna, ze-etna i phutkhak tak ciangin ah khangno khat i hihna tawh koi bangin ah hih Piancil 39na sunga a na tuak khinsa Joseph in ah aman koi bangin ah ze-etna na dal hiam cih enkhawm nuam hi hang. Dena Paunak a lian 5 i simna bang tawh kikaihsuk hathat peuhmah in ah kiciamkhol het lo in ah maw, in ah Pasian deihna hi in cin. Joseph nuntakna i et tak ciangin ah khangnote nuntakna ah khangno i cidam laitak, i thahat laitak ahih mah bangin ah uk zong kihau lel in ah i lungsim in pen zawh ngap hau peuhmah. Ahi zongin ah ze-etna, hih Joseph nuntakna bangah i et tak ciangin ah ze-etna a phutkhak laitak pen kamsang thupi Pasian tawh holim a ahi kei hi lo in ah khangno khat hi in ah a sanggamte na zuak. Tua khit tak ciangin ah inn pan a om lo in ah gamdang khat ah a om. Tua khit tak ciangin ah sila bangin ah Egypt uliante kumpi inn cing mangpa i inn sungah a nuntak laitak ahih mah bangin ah nu le pa kepna hi ta leh siate i makaihna, lawm le gualte i thapiakna a om het lo sungah Joseph pen kiptakin ah Pasian thu tawh na ding ahih manin ah bangzah takin ah ze-etna phukha in ah tuakkha in ah khauh hi mah ta se leh Joseph pen tua ze-etnate ah na puk lo ahihna kimu thei hi. Tua ahih manin ah ze-etna i phutkhak tak ciangin ah tua ze-etna tungah i gualzawh nadingin ah a mun a mual kisam masa lo in ah ei mahmah i kitelna, tua khit tak ciangin ah vang nei taka, citak taka i nuntakna hi ta leh Pasian tawh nungta khawm i hihna thupi mahmah ahihna kimu thei hi. Joseph tangthu pen i tel lian kei zongin ah kizamun mahmah dingin ah um ing. Joseph pen mang na man in ah a mangte ah pen Pasian in thupha piak sawm lua mahmah ahih cianga sanggamte in zong na haza uh, na thah sawm uh, thah liang dinga ki-awi lo ahih manin ah zuak uh, a gam sung vua zong omsak nawn lo, gamdangah Egypt gamah kizuak in ah Egypt gamah hong kipaipih tak ciangin ah Egypt mi dena i gen Potiphar in ah na lei in ah Pharaoh nasem ulian khat hi in ah kumpi cingte ukpa ahi hi. Lai Siangtho i sim ciangin ah i sim phatphat pen a lemna kei bang nidanga ka sim ciangah kumpi inn cingte ci kha pahpah in ah kumpi cingte ukpa tua in ah na lei kha. Joseph pen Pasian tawh omkhawm ahih manin ah Lai Siangtho sungah tamveipi tak bang ci hiam cih leh a neu 2na bangah Topa in Joseph ompih a na gensuk deudeu. A neu 3na Topa in ah Joseph ompih, a neu 21na ah tua khit tak ciangin ah mavangsak, a neu 3na le 23na ah, tua khit tak ciangin ah maipha ngahsak, a neu 4na ah, 5na tak ciangah thupha pia, 21na amah hehpih ci-in ah a banbanin ah Topa in ah a ompihna. Joseph thupha pia ahih manin ah a nasepna tua Potiphar i inn sungah Pasian in thupha pia in mavangsak ahih lam pen Pasian in thupha pia bek hi lo in a pu mahmah in tel ahih manin ah bang ci hiam cih leh Topa in maipha ngah in ah 4na i tun tak cianga a inn sung nasep ding khempeuh Joseph khut ah ap. Tua khit ciangin ah 5na leuleu ciangah a neihsa khempeuh, thuneihna khempeuh Joseph khut ah na ap. 6na leuleu tak ciangin ah tua Potiphar in pen ama an nek lo ngal ci ei ve hih lai-ah. A an nek lo ngal bangmah dangah a theihpih nawn kei hi ci. Hih lai-ah bang hiam cih leh ama i kui-a i ci tam maw, ama i mimal i kitangsapnate lo buang Joseph khut ah koih. Lunghimawh nawn lo. Muang lua ta ahih manin ah Pasian thupha pia lel, tua Joseph thupha piakna hangin ah tua Egypt pa nangawn in ah thupha ngah lawh ahih manin ah Joseph pen na muang lua mahmah. Gukna a tawpna bang hong om hiam cih leh Joseph pen a tha hoih in a mel zong hoih mahmah hi. Pasian in thupha pia, ompih, mavangsak. Tua khit tak ciangin ah tua Egypt ulianpa inn ah thuneihna khempeuh ama khut sungah om. Amah pen khangno, a mel hoih lai. Hih lai-ah bang kipan lian hiam cih leh a neu 7na i etsuk tak ciangin ah, tua ciangin a topa zi in lunggulhna mit tawh Joseph en a hong luppih in a ci hi. Pasian in thupha a piak laitak, leitung mitmuhna ah dinmun hi ta leh amah Pasian in thupha a piak laitakin ah ze-etna hong lut hi. I nuntakna ah zong khat veivei ciangin ah i haksat mahmah ciangin ah zong bel a hun le a mun tawh kizui in ah ze-etna hong lut thei. Ahi zongin ah Pasian in thupha a piak laitak, nuam a sak laitak in ah ze-etna na lut hi. A masa in ah bang kimu thei hiam cih leh 8na le 9na i etsuk tak ciangin ah Joseph in ah ze-etna a tuah tak ciangin ah bang na ci hiam cih leh, 8 le 9 sim leng, ahi hangin Joseph in a topa zi kiangah, ka topa in a neih khempeuh ka khut sungah hong koih a, innsung thu bangmah hong vanpih nawn lo hi. Hih inn sungah kei sanga lianzaw kuamah om lo hi. Nangmah in ama zi na hi a, nang lo ngal kei a dingin na khat beek a sit kei hi. Hih siatna lianpi bawlin Pasian tungah bangci mawh theih ding ka hi hiam, ci-in a nial hi. Joseph in ah mawhna pen mawhna ahih lamin ah na mu hi. Mawhna pen pawlkhatte in ah mawhna pen, hih pen thupi kei e, hih pen thuneu hi e, ngah lele, tu hun ciang hihte khawng lamdang nawn kei, ci-a ei le ei pen i kimaisaksak pen na hoih het lo hi. Hih lai munah Joseph in ah khialhvatna ahi zongin ah, a phutkhak vat hi le laih teh, accident hi le laih teh cihte pawla na la lo in ah bang na ci hiam cih leh, mawhna pen mawhna banga na mu tinten, tua mawhna in ah Pasian pen langpan ahihna na gen hi. A neu 9 a tawpna bang ci hiam cih leh, hih siatna lianpi bawlin Pasian tungah bangci mawh theih ding ka hi hiam? Mawhna pen thu neuno khata ngaihsut het lo a, siatna lianpi mah a i muh pah ding, tua thupi ding hi. Thu neuno khat, min zong hih lele, ahih kei leh mi zong gamta lele cih tawh neu sek a i hih khak het loh ding a masa in ah thupi ding hi. A nihna ah bang kimu thei hiam cih leh, hih tang sung mah ah bang kimu thei hiam cih leh, Pasian tung le mite tungah tavuan neihna i phawk ding kisam hi. Hih lai munah mawhna i bawlkhak tak ciangin ah Mangten pen, bang na ci hiam cih leh horizontal ci-in ah a phei lama sukha, tua khit tak cianga vertical cianga a tung lam hi-in ah, Pasian i mawh tak ciang Pasian sukha, tua khit tak ciang midangte zong sukha. Hih lai munah mawhna in ah a phut kei tak ciangin ah Joseph in ama nialna pen thu nih in ah na nial hi. Mawhna pen, tua ze-etna pen a masa pen in ah mi tungah a cihtakna, a pu tungah a cihtakna kimu thei hi. Bang ci hiam cih leh, ka topa in a neihsa khempeuh ka khut sungah hong koih a, inn sung thu ah bangmah hong vanpih nawn lo hi. Hih inn sungah kei sangah a lianzaw kuamah om lo hi. A pu tungah a cihtakna, mi tungah a cihtakna, tua mawhna bawl kha zen le pen a pu mai-ah maimial ding. A pu in zong thei pak lo kha ding. Ahi zongin amah a lungsim kisuang ding a pu tungah. Tua khit tak ciangin ah a nasia zaw lai-ah bang hiam cih leh Pasian tungah. Hih siatna lianpi bawlin Pasian tungah bangci mawh theih ding ka hi hiam ci-in ah, Joseph in ah hih thu nih tawh na nial hi. Tua ahih manin ah mawhna i bawl tak ciangin ah, midang sukha lo, ahih kei leh nawngkai lo cih om ngei lo. Mawhna khat, khialhna khat peuh, man lo khat peuh i khelh, i bawlkhak tak ciangin ah a masa in ah Pasian langpan. Tua khit tak ciangin ah i nu i pa, ei tunga kinga mimal khat ciat, khangno lai i hih manin ah i lawm i gual maw, ahih kei leh kitenpih ding khawnga i ngaihsa, i lungkimsa, tua bang mawhna bawl kha mawk leng a lem nawn lo ding. Tua ahih ciangin ah hih in ah Pasian a sukkhak banah midangte zong sukha hi. Tua ahih manin ah i khensatna khat peuhpeuh ah pen, tavuan neihna ah pen, Midangte sukha lo, Pasian sukha lo cih om ngei lo ahih manin ah, Pasian tungah i tavuan neihna, mi tungah i tavuan neihna i phawk ding. Hih leitung nopsakna, ci le sa i nopsakna nial in ah Pasian deihna i man ding. Bang hang hiam cih leh Joseph in ah tua a pi i zolna nial in ah bang lo khat hi leh pen lauhuai mahmah ding zong thei kha ding ahi ve. Ahi hangin ah aman tua a pu i zi, Potiphar i zi sangin ah a lauhuai zaw khat pen, a kihtak zawk, a lau zawk khat kua hiam cih leh Pasian na hi hi. Tua ahih manin ah hih thu nih tawh Joseph in na nial hi. A thumna ah a neu 10-na bang kimu thei hiam cih leh, ze-etna i phutkhak tak ciangin ah ei thanemna pen ei le ei i kitel ding thupi hi. 10-na, tua bangin Potiphar zi in nisimin kun ni lo a, Joseph in amah awlmawh loin luppih nuam lo a zong a ompih nuam kei hi. Hih lai-ah ze-etna nam a tuamtuam om ding. Minthan nopna, huaihamna, hauhnop luatna, ahi zongin ah mawhna sungah zong a tuamtuam om ding. Ahi zongin ah hih lai-ah Joseph i phutkhak ze-etna pen a khauh mahmah ze-etna hi dingin uphuai hi. Bang hang hiam cih leh, D.A. Carson in a genna bang hiam cih leh, hih Joseph i ze-etna a phutkhak pen innkhum panin ah tuitak tawh kibang hi ci hi ve. Innkhum panin ah tui a tak, tak khat lian pen bangmah ci lo. Ahi zongin ah tak, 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 tak le pen cuipi a ta le sia ding, suang ta le sia ding, sing ta le a sawtna ciang sia ding hi mawk ahih manin ah Joseph pen a pi in ah nisimin ah zol den, zol den hi. Tua ahih manin ah Joseph in bang na ci dal hiam cih leh, amah awlmawh lo, luppih nuam lo bek hi lo, amah tawh omkhawm nuam lo, a pi in a neh nak leh aman pelh hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Mangten bang ci hiam cih leh, avoid playing with fire ci ahi ve. Mei tawh kimawl pen a hoih lo. Gennopna bang hiam cih leh, kei pen khangno khat ka hihna tawh numei le pasal lamah thanem thei ing i cih leh, ei le in ah i kidai kaih kei leh puk ding. Tua khit tak ciang minthan nopna khat peuh ah a thanem thei khat, sum deihna ah a thanem thei khat, ahih kei leh kham theih guih theih ah a thanem thei khat i hih leh, ei le ei i kidai kaih kei leh pen a puk ding. I hih manin ah ei le ei pen i kidai kaih ding. Ei le ei kitel i hih manin ah, i thanemna zong kithei, i thahatna zong kithei i hih manin ah, ei le ei i kidai kaih ding thupi hi. Tua ahih manin ah Joseph i gualzawhna, ze-et tungah a gualzawh, ze-etna ah a gualzawhna pen a sepna hi loin ah, a sep ma a a ngaihsutna, a khensatna panin ah gualzawhna a ngah hi zaw hi. Tua ahih manin ah ei le ei kithei a, hih lamah puk thei ning ei, hih lamah thanem thei ing ei, tuate in ah hong puksak thei ei cih i theih nak leh ei le ei pen kipelh a i hih ding tua thupi pen hi. A lina ah bang kimu thei hiam cih leh, a neu 12-na ah, a hun ze-etna in ah hong neh luat tak ciangin ah i taisan ding tua thupi hi. 12-na bang hiam cih leh, a pi in ah zol, ni khat pen nasem dangte zong om lo ahih manin ah, 12-na, tua ciangin Potiphar zi in Joseph a puan panin man a, hong luppih in a ci hi. Ahi hangin Joseph in Potiphar zi khut sungah a puante nusia-in a pualamah a taikhia hi. A hun lem lua, kuamah om lo. Amah bek inn sungah nasem a om laitak a pi va pai in ah ngah ngei lo ahih manin ah a puan a va man. Joseph in ah tua a puan nusia in ah taikhia hi. Hih lai-ah Joseph i nuntakna pen Timothy nihna a lian 2 a neu 22-na Paul in ah khangno pastor khat ahi Timothy tungah a thapiakna, Timothy nihna a lian 2 a neu 22-na, khangno lunggulhna hoih lote taisan in a cihna pen Joseph in pong neh takua a hong lak hi mawk ahi ve. Ama nuntakna ngiat tawh taisan kei le puk ding hi mawk. Ahih manin ah tua ze-etna in pen na ambush hi mawk ahi ve, na mai tuah lian. Nial in ah, ahih kei leh kei pen ka pu in hong muang lua hi ve aw, hoih lo hi ve aw, ci-in ah nial sawm in ah kikuppih sawm le pen a puk ding hi ta. Bang hang hiam cih leh a pi in ah a puan a man khin hi ta ahih manin ah taisat, khat veivei tak ciangin ah tua ze-etna namte pen taisat lo a, a kizo lo ding ze-etna pawl hi mawk hi. I lawm i gualte tawh i kikholhna ah ahi zongin ah ze-etna khat peuhpeuh ah i taisat kei a leh i lelh ding ze-etna namte ahihna kimu thei hi. Nidang lai-in ah amau hun lai-in ah puansilh pen amau i hihna, amau i dinmun hi mawk ahih manin ah Joseph in tua Pasian in thupha a piak Potiphar inn ah vangnei taka, muan taka a omna nusia in ah taisan hi mawk hi. Tua ahih manin ah taisat hun a taisat theih ding tua kisam hi. A ngana bang kimu thei lai hiam cih leh Joseph pen minpha mahmah, a pu in a muan mahmah hi mawk ahih manin ah tua minphatnate sangin ah dikna, hoih gamtatnate thupi sa zaw ahihna, masak zaw ahihna kimu thei hi. 13 panin ah 19 sungah taisan hi mawk ahih manin ah a pi in ah, 13na pan ah a pi in ah a taikhiat lam a muh ciangin 12na sungah pasal dangte sam, hih Egypt mipa, hih Hebru mipa in ah hong luppih nuam in ah ka kiko a leh a puan nusia in taikhia hi ci a, a pi in ah zuau phuak ahi ve. A pu na leng in ah a heh suak in ah thong sungah khum. Joseph nuntakna ah tua a pi zolna pen na mang hi leh pen nasem dangte in zong thei lo ding, a pu in zong thei lo ding. Ahi hang amah Pasian mai-ah kisuang den ding ahih manin ah nasim hihna, khat veivei ciangin ah thuman thutak le a hoihzaw, a phazaw i sepna hangin ah thupha pen thakhat thu in kisan pah lo hun om thei. Tua ahih manin ah mi in zong mu kim lo thei. A thuman a thutak pen kuaman mu lo, a pi in a khem, a lawmpa khem, a nasem dang teng khem. Ahih vet lohna tawh Joseph pen a sanggamte in la zuak, a pa khem. Tua khit tak ciangin ah hih lai-ah numei a buan dinga kimawhmat ahih lohna tawh nih vei bang a kimawhmat khin. Ahi zongin ah tua minsiatnate pen thuak lel in ah thonginn sung tung lel. Bang hang hiam cih leh Pasian in na khempeuh mu, Pasian in na khempeuh thei. Tuate pen thuman het lo ahihna Joseph in tel ahih manin ah Pasian in ah tua banga haksatna a tuahna sungah mawhsakna, ama sep loh pipi tawh mawhsakna sungah Pasian in geelna, Israel mite ahi zongin ah ama nuntakna mahmah a dingin ah a geelna pen Joseph in tel hi mawk ding hi. Tua ahih manin ah hih lai munah Joseph in ah tua ze-etna a nialna, a khensatna pen ama lungsim sianna, ama i hoihna tawh na hi, tua bek na hi lo in ah ama i mailam khempeuh Pasian in ah Joseph pen muanhuai hiam, muanhuai lo hiam a sit zong hi mawk hi. Bang hang hiam cih leh hih pen muantak ding hiam? Amah guak a omna Pasian a sitna Joseph pen gualzo hi mawk hi. Tua ahih manin ah a sim thama sitna a gualzawhna pen khat vei tak ciangin ah Egypt gam khempeuh ah Pasian in a lapsangna na hi mawk hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian amah tawh omkhawm hi. Dena i simsukna a neu 2 panin ah 5 ciang bang Joseph pen Pasian in ompih. Bangzah takin ah thonginn sungah omin kimawhsak taleh Pasian ompihna pen ama thahatna na hi den hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian in ah a lianzaw Joseph a suah theih nadingin ah ze-etna tuamtuam phukha taleh tuate nawk zo kip in ah Pasian muang hi mawk ahih manin ah khatvei ni tak ciangin ah Joseph pen Pasian in thupha pia takpi hi. Na puk kha mawk hi leh pen a lem lo ding hi mawk hi. Tua ahih manin ah hih Joseph nuntakna i et tak ciangin ah tulai nuntak zia tawh, ei nuntak zia tawh i et tak ciangin ah gentehna bangin ah phone zuakna, phone zuakna thupi mahmah khat ah, ei pen a sawng a om, security a om. Ahi zongin ah CCTV te hi taleh tua teng kisia gai in ah a neipa, a boss pa in ah a tawh teng ei khut ah ap. Hih lai-ah pen teel ding bang thu nih om. Khat ah pen tua phone te pen khat bang la dingin ah i na ciahpih leh pen kithei pak lo ding, hong kimuh loh ding thupi ding. Ahi zongin ah a nihna bang hiam cih leh, hih lai munah bang hiam cih leh, kuamah in a muh loh hangin ah amah tawh omkhawm den Pasian in na khempeuh thei hi mawk ahih manin ah Joseph nuntakna tua bang dinmun security a sem hi mawk hi. Cihtakna le thumaanna i cih pen, a boss pa pen amah tawh omkhawm in ah hoih taka gamtat dawidawi keina pen, tua pen cihtakna hi masa lo zaw in ah, a om loh laitak, kuamah in a theih loh laitaka thuman taka, citak taka a nuntakna na hi mawk hi. Tua kim lai pen amah pen security hi mawk ahih manin a pu, a boss nu in ah tablet khat hong pia ning, kei tawh hong lumkhawm in, ci-a a zol hi mawk ahi ve. Tua pen na sang hi mawk le pen kuamah in thei lo ding. Thakhat thu a lamdawt tawh tua khat a nei ding hi mawk. Ahi zongin ah Joseph nuntakna i et tak ciangin ah kisuang pipi a tua hamphatna khat, ahih kei leh tua tawmvei nopsakna khat a ngahpak sangin, ngahpak le pen a kilawm lua, a ol lua ding hi napi in ah lungsim kisuang pipi a omna pen thupha ngah nuntakna ahi loh lam tel ahih manin ah lungsim siangtak tawh thonginn sung a teelna hi mawk hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i gen nop in bang hiam cih leh khangno i hihna tawh ze-etna pen a pawlpawl kituak kha ding, Joseph tuah bangin ah zong kituak kha lo kha ding hi. Ahi zongin ah khangno i hihna tawh mi i enna, ahi zongin ah lawmte gamtat banga numei hileh pasal hileh ut bangbanga gamtat theihnate, tuhun tak ciangin ah phone kinei tekin ah lai zong ahi ciang khat kingah. Tua tawh hoihtaka gamtatna, i phone panin ah zong mawhna tuamtuam zong a kibawl thei. Tua khit tak ciang lawm le gualte tawh i kikholhna hi pen khatvei bekbek hi e. Bangmah kuamah in thei keng, bangmah ci kei le linte ci-a lawmte hong zot hun zong om kha ding. Joseph a pi in a zol bangah hong zol zong om kha ding. Ahi zongin ah tua munte ah pen i khensat ding bang hiam cih leh tua khatvei hihna tawh mi in thei pah kei kha mah inteh. Ahi zongin ah tua i khensatna in ah i tangthu khempeuh hong khel khensatna khawng ahih khak ding lauhuai hi. Joseph khensatna in pen ama nuntakna khempeuh a dingin a khensat bek hi lo in ah Pasian in ah a sanggamte bek hi lo in ah Egypt gambup le Israel mi khempeuh a dingin ah a geelna na hi mawk ahih manin ah tua bang ze-etnate ah puk lo a, Pasian mah Joseph in ah tua ama i kidalna puan tualpi pen tawmvei nopsakna tua puan nusia in ah thonginn sung na teel hi. Tua in ah Pasian in ah ni khat ni ciangin ah ama a dingin a geelna, a sanggamte tungah bang na ci hiam cih leh hih banga haksatna ka tuaknate pen Pasian in note a dingin ah kei hong sawlkhol masa hi. Tua a sawlkholhna lampi ah ze-etna ahi zong haksatna tampi tuak ahi zongin ah Pasian muang in ah Pasian in thong sungah om ta leh maipha ngah, bang hang hiam cih leh amah pen Pasian deihna bangin ah Pasian muang in ah tuate ah puk lo in ah nungta ahih manin ah Joseph pen Pasian thupha pia hi. Tua ahih manin ah eite zong Pasian in thupha hong piak theih nadingin ah i nuntakna ah ze-etna i phut tak ciang, ahih kei leh i nuntakna khat peuhpeuh Pasian deihna tawh a kituak lote hih pen mawhna hi ei, Pasian deih kei ei ci-a khensat a i nuntakpih ding tuni in ah tua teng tawh a kihanthawn le tha a kipia hi ni. Topa'n i tan ciat a din mimal khat ciat thupha hong pia hen.